bod nhw yn gwahanol i celf arall. Rydw i'n hoffi y ffordd bod yna gwahanol fathau o pethau maen nhw wedi defnyddio fel ffabrig, papur, paent neu pensiliau. Mae yna rai pethau yn 3D ac mae rai pethau yn syml fel peintio ac grio a pethau bod chi'n cael teimlo, edrychiad. Yn y lle yma, oes llawer llyfriau, lleic o gwyrdd a glas. Mae'n neud fi fel teimlo'n gyffrous a bod y cwch llyfriau ac mae'n rili twrs ac dwi'n rili hoffi bod un fi bod be mae artist yn trio dweud. Beth mae'n trio dweud fel bod yn hapus, bod yn meddwl gar.